Along News kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo dak Bi Inghoi mate Hatimara, Bithung Rengthama constituency arlo si dolo. Lapen kopi pisi dak rat akesung, kopi pi kanahok ma angton pen non rat athengno arjupon sinang. আপোনাৰ নাম? মোৰ নাম হ'ল কালু চাংমা, গাঁৱলীয়া গাঁওবুঢ়া। আপোনাৰ এইটো বানপানী অহা সময়ত লোকচানটো কি কি আছিলে? লোকচান ইয়াত আমাৰ মৰাপাট পেলোৱা, কিবা মাকৈ, কিবা কচু, আৰু সেইখিনি, ধান চান পেলোৱা, আৰু কিছুমান ক্ষেত্ৰত কিবা এটা চৰাইবিলাকে ধৰিব পৰা নাই, ঘৰটো পানী যে ৰাতিপুৱা যে আহি গ'ল, তেতিয়া কিছুমানৰ মানুহৰ ঘৰবিলাক ভাঙি গ'ল, কিছুমান ঘৰকেইটা বনাব পৰা নাই যে তেতিয়া ঘৰটো পানী আহি কিনে তেতিয়া ইয়াত আমাৰ দুইটা, তিনিটা, চাৰিটামান ঘৰটো ভাঙি গ'ল আমাৰ ৰাইজৰ। তেতিয়া পানী আহি কিনে তেতিয়া এই পানী ৰাস্তা দি তেতিয়া সিহঁতৰ ঘৰ যোৱাটো তেতিয়া মাটিটো উঠাই উঠাই কিনে চব বগৰাই লৈ গ'ল। আৰু যিকেইটা মানুহ মৰাপাট পেলোৱা হৈছিলে, নাই নাই হ'লে ইয়াত 30-40 বিঘামান পেলোৱা হৈছিলে। তেতিয়া এই মৰাপাট তেতিয়াহে উঠি আছিলে তেতিয়া, আমাৰ পথাৰৰ আমলং কিনাৰত। এতিয়া চব পানী এতিয়া লোকচান কৰি দিছে। আৰু আপোনাৰ চৰকাৰৰ কাৰণে কি ক'ব এতিয়া? চৰকাৰৰ কাৰণে কি ক'ম? তেতিয়া চৰকাৰে যদি আমাৰ ৰাইজক যেতিয়া ক্ষতিপূৰণ যদি দিলেতো আমি ভালে লাগিলে হয়। এতিয়া নিদিলে আৰু আমি কি কৰিম? দাবীটো কৰি আছোঁ, সিহঁতে চাই চিন্তি যদি দিয়ে, তে আমাৰতো ভালে পাওঁ। যদি নিদিলেতো আমি এইটো দিব লাগে বুলি ক'লেতো আমি ৰাইজে কেইটা যদি এইবিলাক ডিমাণ্ড কৰি কিনে যদি ৰাইজে ডিমাণ্ড কৰে যদি চৰকাৰে নিদিলে আমি কি কৰিম? আৰু এইটো বানপানী কেতিয়া আহিছে? বানপানী সেইদিনাখন, আজিৰ পৰা কেইদিন হৈছে? দেওবাৰ দিনা, শনিবাৰ দিনাখন আহিছিলে। শনিবাৰ, দেওবাৰ, আজি যোৱাকালি সোমবাৰ, আজি মঙলবাৰ হৈ গ'ল, চাৰিদিনমান হৈ আছে। Thot neli pu alangliphan si kopi pi akesung kedo ma arjupon-ik ko, aphrangsi nangli men pachini tha. Neli men ke Borsing Hanse. Lapen nanglitum labangso lang kethe kevang pen kopi pi kekat nahok dodun nanglitum aphan koron. Dak ke nelitum dolo ladak Garo ahavar ta mora kevar tongtang dolo hem. Jo lang. Do dak. Tok kevar tongtang. Welcome back my news fast Facebook. Lapen nanglitum sok sang. Ni ten ko, tangka maha kan nahok dun ason. Kiba lang ho. Dung dun. Ne othai. Tangka maha abang mote kalu, kanahok abang ne dak thengde, lang mengan si abang mati. Bang jepon ne jepon pen ne sitame alanglitum akesung. Garo atum ahin ta, Karbi atum na chuta. Jolon neliphan nanglang lang ta non kethep pulon ta. Deng ulang. Lasi dak kanahok office deng lasi. Neli ban chedeng ri. Prapjin pen Karbi Anglong District Council a CEM, Doctor Tuliram Ronghang, dak ration party pen chenglok, kecho kejun ahin pen, prapjin pen, kerap pen, pensi, ahin pen. Labangso alang kethe parpik pen ajok, la Bi Inghoi LP School along kacharli osomar penang an kasiksak kanahok dolo. Nanglitum ta kadokave ta theklongpo labangso school along lang the parpik pen ajok penang an achitim angdeng an ke lang inglum iklaplo. Lasi komantusi labangso alang kesanji mate kethepji ma ke la-ansi laso school along ke kacharli osomar abang ke puthot charli pon thulong. Thengphrang Dera arong si do thulo. Kopi pisi alanglitum hem ahormu kanahok ma non alangli ahem, ahem jongjong aphan le arju pon thu sinang. Alanglitum kedo kethak kesang adim ahormu lo bonsitame ladak lang kethe parpik ajok alanglitum kedo kethak adim kave katora ajoine pu lang pon ik sinang. Alanglitum ningkan isi kechoji asok kanahok thedung dolo lapusi alanglitum sok kachibi anat thui dolo lapu kadokave arat tame lang pon ik thu sinang. Alanglitum labang ke ningkan isi kechoji asok asang lo bonsitame lang kethe parpik menmen lang kethe kevang ik ham ajok labangso asok ningkan isi alanglitum kechoji aphan ke kachirim kachibi dunji apor mate avarsai chelong pon ik dolo, lasi labangso ningkan isi kechoji asok asang abang ke nahok Rang Ingti arong si nanghumri thulo, lapen kopi pi akesung kedo ma pu nelitum aphan le puthot arju pon thu sinang. Tangte neli nangli men aphrangsi nangpachini ta. Neli men e Bharati Tokbipi ke lo. Lapen nanglitum labangso alang kethe along kopi pi ason kanahok dun dolo? Do-o lo, piluson ason. Ulai tong thekthe apot lo. Ulai tong thekthe. Sok lo. Sok. Sang. Ke hem ahormu theng hai anta inglum enang ponpi hana. Labangso alang kethe pini pen ko-an bak apharman do-ik lami? Pini pen ladak nangkanglum ke niphli lo di. Lapen nanglitum aphan sorkar pen pi lang nanglumdet aphi kopine ason dak nangkerap nanglitum chetheklong? Sang nangron-iklo, dali, jangphu, nini lo nangron. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24x7, hamphang apharman klardak abirta.